Khe hambai. Tini chwng Maharani amchaio Gamari kamio sok phaijak. Maharani Sudakhina Devi ni mungwi kaisa community hall tangnani holongthai kailaikha. Oro jaga phai sok phaijak chini hoda okra khoroknwi bo sok phaijak. Maharani Sudakhina bwrwi bodolni president, secretary, general secretary tei bo boni adong song sok phaijak. Chini EM Komal Koloi sok phaijak, zonal ni chairman, joint chairman, joto chini official staff rok sok phaijak. Naharmung kaisa no chwng chini itihas, chwng bahai khe phainai generation rokno muitok khairwnani tei chini culture tradition chwng bahai khe promote khainani. Karon chwng kwbangma cultural perform khaini bagwi chini hall kwrwi, nok kwrwi chini amchaio. Bono naharwi no chwng joto community no no, Jamatia ni wngthung, Debbarma wngthung, Tripura, Riyang, omo hai khe chwng alada alada community no chwng community hall tangnani bagwi chini ADC ni hoite chwng rokha. Bumung bo jani ja borokni muchuktwi khaikha, Molsom rok borokni Aipa community hall banokha, nini Inpoi banokha, Chakma rok borokni banokha, omo hai khe jotono jani ja history no teibo bwskango tobonani bagwi jani ja bumung rwui borok community hall ni mung pharkha. Hingkhe chwng chini TTAADC ni naharmung omo no je chini kwmai thangjak laibuma rokno chwng kiphilwi tobowi haini hai chwng muitok khairogwi chini generation rokno bwskang agorwnani. Tini chini fund shortage, rang kwrwi, hai phano chwng chini Tiprasani hamkhraini bagwi chwng samung tangnai hinkhe puila o community base chwng develop ma khainai. Karon chini community rok strong kwrwi hinkha hinkhe chwng bwskango agok maya khanai. Chwng agi rogo nukjago chini hoda okra wngthung, nini moyal panchayat wngthung, luku chowdhury wngthung, aswk value rwjaya. Gram panchayat ni, village committee ni chairman, member borokno se value rwjago. Phiyaba chwng borokno promote khaikha, borokno sonman rwkha, respect khaikha, tabuk chwng jepha jagao no chini hoda okra, chini somajpoti, karbari phangkha, borokno chwng bwskango front o rwui no jekunu samung kaham tangnani yapri seo. Tini bo chwng chini hoda okra rokno songwi no chwng oro jaga samung kaham tangnani yapri seo. Bwswk rang mari swbai omo holongthai? Total project cost wngkha 4 crore. Oro jaga o 500 seated ni kaisa community hall wngnai. Joto community ni bagwi no 4 koti, 4 koti khe project cost romjakha. Omo thai ni mung khe? Omo thai hinkhe Maharani amchai ni Gamari kami o jaga o. Hambai. Chini Jamatia hodani branch kaisa sakha songothon Maharani Sudakhina Bwrwi Bodol hwnwi. Tini din kaham kwlaio, sal kaham kwlaio, bhagyoban. TTAADC tabuk bortoman prosason chalok tongnai bai 500 jona achuk manai jat capacity hall rojakmani din no holongthong kailaikha, tini bono inauguration khai phaikha chini TTAADC ni wngwi CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Logego phai sok phaikha Bukungbara tribal welfare borok dophano naikhrai montri borom gwnang Komol Koloi tei chwngno bo chini hodani bwrwi bodol, Sudakhina bwrwi bodol song chwng okra khoroknwino bo invite khaijakha, chwngbo sok phailaikha, kaham khe nuk phailaha, belai anando. Aro kisisa itihas agini thaini thaitham sasiwano 179 number o o Sudakhina Maharani bo Maharani ma wngo. Nirok 184 jon hin salai tongo tak Tripura borok rok. Hingke omo to 84 ni baire si tak Pradyut Krit, Pradyut ni bupha sano bo hingke to 85 si kailaha. Je raja chai thangjak Bir Bikram last jora twi si 184. Aro tak Maharani Sudakhina ni bwsa hinkhe Krishna Kishore Maharaja bo 179 number o wngo ta. O Maharani kaising Purno Chandra salha bo ani buphayong bo dei bui khe oino raja rok hinkhe raja ni bwsa upojukto wngwi hai hai raja wngphio. Hingke raja bwsa khoroksa, khoroksa, khoroksa raja chai phaima si, tak Maharani Sudakhina ni hingke khoroknwi takhuk nwnwi no raja wngkha. Bahai khe wngkha, bo o Ishan Chandra puila raja wngkha okra kuk, boni bwsa upojukto wngya sanino bo ba omo bura ralaha thwiyani obostha wng tongkha hwnkhe no bwsala upojukto wngkhe bo to prai raja wngnani hwnkhe 15-16 bosor nango, 17-18 bosor nango. Hwnkhe boni bwsa chwrai kho sanino bo choleliya hwnkhe no baidoi buphayungno Birchandra-no raja ma rwphila. Haikhe Maharani Jamaitiajwk Maharani wngnaini bwsa hwnkhe takhuknwi raja wngha. Haikhe naising samani bo thik thikno Purno Chandra saha. Hwnkhe belai kaham. Omono itihas teibo swkang bo bahai khe Jamaitiajwk Maharani ma wngkha. O tabok chwng Khoyarpur hwno 14 debota ro. Buphani loge mwtai naiyan thangphuru si o rajani aswk yaksi yagra tongnai rok nuk ruk langphu bwrwi kahama khe. Hwnkhe ba rajani aro khobor sogwi liha. Hwnkhe raja khus khai liha boro o bwrwi tong. Bo to buma buphani loge mwtai thangwi nogo phirok sok phaijak. Raja de khus khai manya tong siba. Hwnkhe khus khai bo o bwrwi boro tong khus khai khe ba ma phaila ha. Hwnkhe raja bwhwi nasinai hi twlangwi no bo Maharani mangjala hanta. Boni swkang Maharani tongo bwsa si manya phu, bwsa manya ni si bwsa wngpha bwsa bwrwi bwsa wngma chwla manya mangno. Hwnkhe ba boni kwpal kaham haini no chwla simi takhuk tha. Ishan Chandra, Bir Chandra, Upendra Chandra hwnkhe ekdom chwrai phoro thwi paila hwnkhe takhuk thangba achai ha, takhuknwi hwnkhe torla wngha ta. Hwnkhe omo chini Jamatia hoda bwrwi rokno o Maharani ni mungwi bumung phal lai sinai hwnwi si Maharani Sudakhina bwrwi bodol hinwi hwngo ta. Hwnkhe borokni moto wngkha tabok sisadi, bachadi, narwkdi. Student Association ni hwnkhe swrwngdi, rwngdi, chubadi. Hakhe bumung pha phalai ta Jamatia ni je branch ja sakha songothon tongnai rokno, hwnkhe tak bwrwi rokni moto hwnkhe sisadi, bachadi, narwkdi. Student Association ni hwnkhe swrwngdi, rwngdi, chubadi. Hai hwnwi moto karwi karwi ta Jamatia hoda rok je o sakha songothon songno rolai tongo ta. Hwnkhe tei kok kwbang salai liya, aswk sagwino mwthak lai sinai jotono. He, jotono no khulumkha media songno. Chini o program Foundation Stone Laying Ceremony Day tini 2nd March 2026. Chwng tini chini oitihasik ni din, tani hwnmale chini wings ni bumung khe no Maharani Sudakhina bwrwi bodol. Bini mungtwi, Maharani Sudakhina ni mungtwi kaisa community hall chwng malaijakha. O community hall no chwng tini stone kailaimani din tini. Hwnkhe chwng o chini 500 seated je community hall mamani bagwi chini TTADC songno belai kheno hambai ma yapharo. Chwngno omo hai kotor opportunity chini bongso hamkhraini bagwi chini Maharani Sudakhina bwrwi bodol songno chini bwskang chini naharmung jemon education wnglangthwng, kok pirmung panda wnglangthwng, jekunu event chwng khaiyani hinkhe chwng o community hall o no chwng oroni o chwng onusthan rok chwng easily babe chwng khlai mana twi haikhe chwngno yapharmani bagwi belai belai khe hambai. Tei chini omo kaisa chini history, omo kaisa chini omo laibumani bo kwlaibo tani hwnmale chini Maharani Sudakhina ni mungno narwkani bagwino chwng chini Jamatia ha hodani theke chwngno wings bo bumung rwjakha tei boni mungno kuchuk karwani bagwino chini omo Maharani Sudakhina ni bumui kaisa community hall bo khulogwi rwjakha. Haini bagwi belai belai khe hambai. Chwng next chini sompot rokno chwng rokha khainai, chini next generation rokni bagwi bo chwng community hall no chwng kaje khlainai, haini bagwi belai belai khe hambai jotono no, joto. Boro kami o stone kaijak kamo? O, omo hwnkhe Gamaria Maharani Marandi Moyalo, chini oroni o tini hwnkhe no stone kailaimani din, hwnkhe oro Gamaria ni para ni je chokdiri songno bo belai belai khe hambai ma yaphao, chwngno omo hai jaga kaham romani bagwi chini Maharani Sudakhina bwrwi bodol no bumung no teisa kuchuk twlangani bagwi chwngno saktharwi chwngno sujuk rwmani bagwi, haini bagwi ang parani chokdiri wnglangthwng, moyalni panchayat wnglangthwng, jotono hambai, villager, oroni villager rokno bo haino ani kha kaham ma yaphao. Tei oroni sompotno rokhana bekhon chwng to hachalo jotono tongbaio, chini members wngthwng, mungthwng, oroni sompotno rokha khainai hinkhe borok si, borokno kha kaham bai borokno chini sompot rokno borokno rokha ma khainai hai hi ang ani chini Maharani Sudakhina bwrwi bodolni through twi borokni thani ang kaisa khunumung yaphao. Tei chini Maharani Sudakhina bwrwi bodolno teibo kuchuk karolangthwng tei teibo bwskang chwng agok lainai. Joi Baba Goria, jotono hambai.